Thank you. Ratu Ida Dané sinareng sami sané wangiang titiang. Titiang ngaturang rasa ayubagia ri galahé mangkin, riantukan Ida Ratu sinareng sami sampun prasida rauh ngiring kadi kawéntenan Ida Sesuunan saking Krajan Puri Teguyangan nyantos ring payogan Ida ring Parhyangan. Inggih, puput. Yéning sampun sami, menawi bos polih wangsu pada. Pahit sekali, Pak. Iya, riantukan parikrama ngaturang sumat pangubakti wali puspa sampun puput kamargiang.